Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya 9 tarikor 10 mac, 2019. Aziya din 9 October, zibá hoó, aziya din óiye dé ibá. Ibá añárar din honnúa de yián, onorattú becók hoói faron sa, din ibá añáráttu yadgirir bútore, ibá uggúa endila din uggúa añára yadgiri goríyore rakí. Kiyólla añárar ki bála din, híya bura din añára de asé nize buzí fari. Faribálla bóli Allaye beggúnore toufik douk. Busidong mazé Seraprong baade Nayundong arekkán zaga, korib tin sair fañs zagar mazé de asé Bormar sorkare militariye guli marer. Ar uggúa Busidongor Sindi Ferang, Sindi Ferang hoódde héçe 70 bosóijja manúic uggúare guli mariyóre, guli mara ma mori giyói, Musolman. 2020 mazé, 2020 edde, 2020 edde, 2024. Eçé mazé Bormare kamiyabir fotót loi zaibálla bóliyore 4 bosóror mazé bafer, lekin NLD partiye usong goijjé dé cis ibáre. Agelóta furan cis noiya goríyore kontrol goijjé dé. European olar honó ekkán modot lagite tará tinnán sairgán sual de, héçe Rohingya sual edde, fact finding commission mission zibá asé, híba sual. Bormar mazé 4 million kutta asé. Hodún 4 million kutta de kutti asé. Héçe korib 2018 mazé 2 million maincóre hoóñijje hoódde. 2 million maincóre kuñre de asé hoóñijje 70 percent baárgua kutta. Ine ba buzé de hotá, 70 percent bóle baárgua kutta. Bosóre 1000ttú baró beci manúic de asé kuñre hoóñri more, Indiaye dabai diyé. Ín óilde Bormar aziyar hotá. Aró boóut asé, beci zoruri, zin, ze boitta, zeddúr zoruri óibo fán lage, híyanoré buzá, tuli ana za. Busidongor Seraprong, Nayundong, aró diyan ekkán dongot mazé de asé, sorkare beci guli marer de ín, beci dhoóñr dhoóñr átiyar marer de yián. E bagiye, e bagir hagosor mazé statement ot lekíyore tuli daháiye. Hode, inor mazé beci dhoóñr dhoóñr átiyar marer military. Ar ina bái leká duniya sára tuwa deri, zedún bagi asé beggún endila beci issá. Musolman baade, musolmane ari faille, no faille Allah sára beci saá de. Oinno koume hono Allah sára no saá, duniya sára tuwai saá deri. Tóile etolla bóliyore, hotá yián loiyore beci otto dhoóñr dhoóñr bonduk marer en hoiye, Boumu Wenzo utti otto fusár goijje, hode eçe de endila harbar óibar hotá no. Héndila de eçe dhoóñr dhoóñr átiyar maribar héndila hono hotá no. Ar eçe átiyar maró kella forer, maramari noóile maramari yó noór, átiyar óka mara forer en hoóra. Íte hoói udda no fare bóle. Tó hoódde ki uitará Mog bagi ókkole hoódde keéngorí marer. Ziín Mog fara ókkolótti Mog ókkol neli neliyóre dáiyoi, e fara hínot mazé, kiyangot mazé de asé, military ókkol zaiyóre goli goli táikke kiyangot mazé. Toi military ókkol goli táikke de, military ókkol híine, híntu táiyore boar marer de, fara farar mazé dhoóñr dhoóñr átiyar ókkol marer, ziínor duara de asé ata hañsor manúic ó farattú neliyóre dar goi, en hoódde. Lekin Boumu Wenzo hoódde íte hoói no fare, yián en hoódde. Íte hoói no fare. Yar baade Busidongor mazé Sindi Ferang hoódde híyanot mazé 70 bosóijja uggúa Musolman bura Mahámmod Sindi, ítar nam bóle Mahámmod Sindi, Allaye rahámot gorók, Musolman bóli hoór íba ze óuk. Baki Mahámmod Sidik óibo de, ítara de asé hoói no zaniyóre Mahámmod Sendi en hoór. Toi Mahámmod Sendi hoór ar Sendi farar mazé en hoór. Tóile behétor, zaga yíanor mazé de asé ítara militariye guli maranor zoriya Mahámmod Sidik zibá niki hoór híba de asé hálot mazé mas saite giyé de eçé guli háiyore mori giyói. Toi Bormis midiya olaye hoódde, añára fún goríyore zettór mazé cis yíanoré zani sailam. Toi hóde eçé uggúa boumu uggúa ek fúilla né dui fúilla uggúa aiyóre de asé Thiañ, 1 lak thiañ diyóre górolaré giyé goi, añáráttu de asé goltir sáñte foijjé dé en hoi, maf sáfo saiyé en hoór górolattí, lekin yían hotá bou mou en zou, e onó báingor zibá zimmadar asé, híbattú fusár goijjér ar hóde militerir maronor zuara honódin héndilla gorí noó maribóu, manúic noó moribóu decóitta ókkol. Ar de asé ki nam hoó, uggúa hone giyé zodi héndilla hádiya diyé buli hoódde hóde manúic zotó mori giyói, eçé to honó añára kessú goríbar nái, hóde bou mou uggúa aiyóre thiañ 1 lak thiañ diyóre giyói en hoódde, yíano misá hotá óit fare. Honó bou mouye aiyóre héndilla diyé dé héndilla nái, ar ítarar átot noó more dé óile dibói kiyólla. Lekin midiya ola hoódde farar mazé zettór mazé aró farar mainno mainno murubbi ókkol, decóitta ókkol fusár asár goijjér ar hóde ói ítara sairjon accíl, tinjon sairjon accíl aiyóre thiañ 1 lak thiañ di hóde maf zuf saiyóre giyói, mori giyói hóde goríbar kiccú nái, maf zuf gorí diyó buli hoi saiyóre militariye giyói. Ei foijjonto íba de musolman, bolke ehón foijjonto de asé Mog, ba Arkanor mazé Mog de asé moijjé dé korib 90 zon. Foila 80 zon accíl, yá aró 10 zon baijjé, 90 zon foijjonto maronor zoriya mori giyói. Militariye nuksan gorónor duara mori giyói en hoór, militariye hoitó sar de ki, e bagi maronor zoriya, tará boun toun fúçiyóre moijjé dé, militariye taráre ki goré dé, sóole dé. Toi étalla buliyóre aró korib 120 zon foijjonto dheñr óiye en hoór, duk faiyé en hoór, na? Toi musolman ibá no, ibár hotát mazé uíno uçí aiccé dé. Ibá Mahámmod Sidik zibá hoór, ítara hoódde Mahámmod Sendi, toi ibá no. 2020 ar 2024 ot mazé MNHRC hoódde zibá Myanmar National Human Right, insánor, Bormar de asé zibá Myanmar, insánor right olla zibá bicí duñre, insánor kamiyab olla duñre de héndilla uggúa komicon. Eçé añárattí bicí Ruáingaré nuksan gorédde eçé, mottí de UNDP ola nuksan goré falla, ítara yó de nuksan goré falla Ruáingaré héndilla mikká mo lage. Zedún ítarar has karbar asé, ín beggún Bormar loiyóre cámil goijjá. Ítara zedún thoñcá ultá fatari goré, ín Bormar loiyóre milaiya. Ar Ruáingallá bicí issá nuksani nuksani zagar fotót zaiyóre, tará UNDP ola zaiyóre tíyagói. Ítara yó ibá uggúa national, uggúa dhoóñr modotgar party óiyoré, ibár torfótti de añára faida hom fair fán héndilla ekkán mani giya lage. So, íbaye, íba loiyóre Acá Pecifik zibá niki asé, íbayó aró oinno oinno komiti ola ókkol, de asé, komicon ókkol, Asif íbar mazé de asé accíl, to korib Oktoboror 7 tarikká de asé, ítara ekkán mitinor mazé habos nelaiyé, mitin goríyoré tará mumikká Acá Pecifik Forum hoódde híba uddúa fóti. Aró UNDP loi híba loi aró duwá uggúa part asé, Bormar giya loiyóre boiccé dé eçé. Ítara 2020 edde 24or bútore Bormare age loi zaibólla keéngorí hoódde, keéngorí torika bana foribó hoódde age decóttar right olla ar decór kamiyabilla bekkúnolla bába zinda gorón eriya. Héinla uggúa komicon de asé habos ekkán nelaiyé en hoór 2020 óite 24 fán. European olaré, Bormar de asé decóttar hórosolla, decóttar dec kamiyabilla, decóttar hórosolla bajet baraibálla buliyóre ekkán Bormar sorkare kucíc goré, noóile ar uggúa baáttu honó mikkáttu honó uggúa NGO torfóttu uggúa sap de, sap dile Bormar sorkaror torfóttu hoódde militariye giyói de zibá 2018 edde 19or bosór ibár mazé militariye 3500 billion Borma thiañ hoódde ítarar tolof asé. Edún laibó tarattí. Hodún 3500 billion thiañ tarattú laibó en hoilé añárar decóitta ókkolore zeén kamiyabir torof foóñsaibálla añára de asé kucíc goríbolla añárattú héçe bajet ar no kula en hoór. Tóile yíantu kontrol gorí nofarí. Yíantu European ola, EU olaré, aró oinno oinno komiti olaré, zaráre niki has karbar bañdí raikké, kúli der, noder, bañder, héin ziín gorér, iínor hañsé zottót hotá yían foóñicce, EU ambassador zibá asé, íbaye hoódde ki, añára tuáñráre modot gorí farir, tuáñráttu ziín nokularín, añára tuáñráre modot gorí farir, añára modot goitté ekkán wajá. Ziyán fact finding mission or hotá, ar de asé ki nam hoó, Ruáingar prarthona. E diyán mamala ziín asé, iín zodi kamiyabot foóñsodde óile, añára tuáñráre ehón modot gorí farir, tuáñráttu nokular de iínoré modot goríyoré, añára kula fán gorí di farir sistemoré. Hone hoódde EU teme zibá niki asé, mane EU r embassy ola zibá niki asé, íbaye hoódde hotá iín. Tuáñrattú kular no kular iín añára dekír, lekin no kular dóile, añáráre lager dóile, añára tuáñráre dase ekkán cis. Sairgán sual der, eçe diyán beci aham, ekkán fact finding mission óile ar uggwá Rohingyar prarthona. Ei cis iínoré dase gom gorí tuáñra zodi age baró dóile, itarár hotábattára fúno, taráre sek goittó do, itaráre decót golo, iín zodi goró dóile, añára tuáñráre modot gorí fari, zedún modot gorá foré edún. Búm gorí óre, yían age tará tulí di. Ei hísabe European olat añárálla buli óre cókto hára, cókto mozbuti tíya. Ze honó ekkán mamalar mazé dokól andaza, añárálla buli óre cókto mozbut gorí óre tará dase hotábattára ókkol hoó. Myanmaror mazé 4 miliyon dase kutta asé, 70% falluwa kutta no, baáror kutta, ene rasta beça doñr ói giyói de, héçe táke de, héndilla kuñir, kuñir, rastar kuñir. 4 miliyon kuñirottí bosóre dase korib 2 miliyon maincóre hoóre, éçe 1000 2000 manúic more. Tóile ebaror mazé Indiyattú kuttar ocúd di feçáiye bóle 10,000or uore. Híin loiyóre kiyó no saiyóre, yar baade dase ki nam hoó, aró bolke di feçáile di feçáit fare. Héndilla ariya 10,000or uore kuttar ocúd di feçáiye. 2 miliyon maincóre hoóijje en hoódde. Baade maincá kuttaye zodi hoóre, baade kuñiror abas, maincór abas, kuñiror abas uddúr ói zagói. Toi fuainde bau, bau en hoile gau, gau en hoó. Mani bodoli zagói de, fuainde no burare hoórile udda, bau, bau en hoile gau, gau en hoó. Endilla video ekkán nure don, dekó. Tóile cis iíne aziyar hóbor, aziya Bormar zedún tuille, onora ar zonore foóñsai diba de, zeddur faro eddur, link gán share gorí diba, behétor beci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.